Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין כ ה סעיף ח'. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח', פארוואס האט מען גערעדט ביז דערווייל? מ'האט גערעדט וועגן אז א גוי טוט זאכן פאר א איד אפילו ער בעט נישט, מ'דארף געדענקן אז אפילו אז ער בעט נישט, איז די דין איז אז ס'איז דא פראבלעמען אסאך, יעצט אויב ער טוט עס אזוי, אויב ער טוט עס פאר זיך איז גרינגער, און די דין איז נאר אז אין שבת טאר מען נישט הנאה האבן, מוצאי שבת מעג מען יא. אויב ס'איז ער טוט עס וועגן די איד, אדער ער טוט עס פאר ביידע, בקיצור ס'איז אויך וועגן די איד, ס'הייסט ער טוט סיי פאר די גוי סיי פאר די איד, איז די דין איז אז אפילו מוצאי שבת טאר מען נישט בכדי שיעשה ווילאנג ס'נעמט צו טון די זאך, אז אויב ער קומט חוץ לתחום דארף עס נעמען ווילאנג ס'נעמט צו גיין אזא וועג, איז אויב ער גייט let's say מיט א קאר איז ווילאנג ס'נעמט מיט א קאר צו גיין די וועג, אזעלכע אלע די מיני זאכן. פאל ווי ס'איז געווען א ספק האט מען נעכטן צוגעענדיגט אביסל שנעל, סעיף ז' איז געשטאנען אזוי, א מענטש האט א ספק צוויי זאכן, סיי צו ער האט עס געטון פאר די איד אדער א ספק היינט אדער נעכטן, ביידע זאכן איז געווען די דין אז בייטאג יענע טאג איז עס אסור, ביינאכט איז עס מותר, און ס'איז דא וואס האלטן אז א יש אומרים אז לערב איז מותר מיד, און ס'איז געווען למעשה וואס האבן געהאלטן אז מוצאי שבת דארף מען נישט מחמיר זיין, אזא מחלוקת איז געווען, און די משנה ברורה האט אויסגעזען אז למעשה האט ער יא מחמיר געווען אזוי ווי די ערשטע שיטה, אז נאכאמאל אז א ספק צו ס'איז געווען באיסור פאר די איד, אדער א ספק צו מ'האט עס היינט געטון אדער געטון נעכטן, איז די דין איז אז ס'איז מותר, עס איז בכדי שיעשה אמצעי מוצאי שבת. so לגראדע למעשה היינט, וואס וועט זיין דען אויב ס'זאל איינער למעשה ברענגען פרוכט, איז רוב מאל איז דאס נישט אזוי שטארק נוגע ווייל אונז לעבן נישט on the field, יא? ממילא איז געווענליך די אלע מלאכות שוין געטון געווארן פאר שבת, אז ס'קומט דיך אין שבת. די איינציגע נפקא מינה איז איינער איז פונקט אין אזא געגנט ווי ס'איז יא דא, איך ווייס, איינער האט אראפ איינער גייט צו קערעסטיר און איינער דארט אויף די וויינגערטן און נעמט געבט אים טרויבן, ער טוט האבן א דין, עט זיין די שאלה פון א פון א טרויב פון היינט, אדער any אזא מין זאך, אדער מענטש איך ווייס גייט sometimes people go on vacation צו פלעצער ווי ס'איז דא פרוכט, און די מענטש ברענגט דיך אפשר פון היינט, איז אפשר נאך אלץ אפשר אזא מין שאלה. ח. זאגט די הייליגע מחבר, יעצט רעדט מען פון א זאך וואס א גוי טוט, אבער שאין בו חשש, דבר שאין בו חשש צידה ומחובר אלא הביא מחוץ לתחום, די איסור איז נאר ברענגען די זאך חוץ לתחום, דאס הייסט ער האט געברענגט חוץ לתחום, און ביי חוץ לתחום בעצם איז דא אייביג צוויי דרגות, ס'דא א דרגה פון 2000 איילן, right? נאכדעם איז דא פון י ב מיל, וואס דאס איז נאך גרעסער, י ב מיל דאס איז א לענגערע וועג, און ס'הייסט א וועג ווי א מענטש פארט 20 מינוט בערך א האלבע שעה היינט מיט א קאר, דאס איז שוין בערך י ב מיל אדער מער קען זיין אפילו. From here to the hospital, community hospital, whatever the hospital, what's the hospital called? The hospital. ניין, די אנדערע. Community. So community, if you go with the with the highway, let's say, איז טאקע שוין י ב מיל. ס'הייסט, אין י ב מיל אייביג איז דא א שאלה גראדע צו ס'הייסט א דאורייתא אדער נישט. נארמאל תחום איז זיכער נישט קיין דאורייתא. י ב מיל אייביג גייט א לענגערע וועג. You go the with the highway. If you go with the highway, you go the 9 highway, that's the most people go. 9 then they go highway. So ביסט גערעכט. So ס'דא Why? קענסט גיין אויף די אויף די 9 קענסטו יא גיין? Why? Oh מיינסטו you walk? אה, נא, יא. יא, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, יא. Walking everybody walks, ביסט גערעכט מיט די 9. נפקא מינה איז פאר דא מענטשן וואס ווילן גיין מיט let's say if they have to go to the hospital איז דא אויב מען קען אויב you know the way ווי צו גיין אז א מענטש דארף גיין אינמיטן שבת let's say עס איז נישט קיין rush איז דא וואס האלטן אז מען זאל גיין אויף די וועג דורך די streets טאקע זאל נישט זיין די י ב מיל okay דאס איז א זייטיגע זאך let's not get off track over here so דא איז דא גייט שטיין אזוי אז א מענטש טוט א איסור דרבנן וואס דאס איז תחום און משביע גייט מאכט זיין אפילו י ב מיל וואס דאס איז טאקע ערגער געווען אסאך מאל דאס האלטן אז ס'איז ערגער אפילו אזוי דא גייט עס האבן די זעלבע דין אז מען גייט עס אנקוקן פאר די רבנן. אם הביאה האינו יהודי לעצמו איז מותר אפילו בו ביום, אויב די גוי ברענגט עס פאר זיך חוץ פון תחום איז אפילו בו ביום. ואם הביאה בשביל ישראל, אויב ער ברענגט עס פאר די איד איז די דין איז מותר לטלטל אפילו מי שהביא לשבילו. So עס קען זיין א גיי אויף קעמפ, יא, a lot of camps, there's people that are very busy today, ער גייט ארום צו יעדע קעמפ און ער מאכט א chart ביז ווי איז סוף די תחום פון יעדע קעמפ. I was there אין א קעמפ, there is a big sign hanging בשם א גאנצע ועד looks like. די ועד טשעקט every camp און אז so ס'קען זיין גראדע extremely שנעל דארט, יא? ס'הייסט דו דארפסט עפעס און די גוי גייט ברענגט עס, חוץ לתחום. קען נישט, מוז נישט זיין ס'איז אזא ווייטע זאך, ס'קען געשען. איז די דין איז אז אז אזוי ווי ס'שטייט דא, אויב ער האט עס געברענגט פאר זיך איז מותר אפילו בו ביום, ואם הביא בשביל ישראל, אויב ער ברענגט עס פאר די איד, איז מותר לטלטל אפילו מי שהביא בשבילו. כ'קען עס מטלטל זיין, אבער לאכול, צו עסן, אסור בו ביום, למי שהביא בשבילו, anybody פאר וועם כ'האב עס געברענגט, אויב די גוי האט עס געברענגט פאר די פאר איין מענטש, איז יענער מענטש טאר עס נישט עסן. וואס איז דא מיט א אנדערע מענטש? מיר זעהן. ולערב בכדי שיעשה. ביינאכט טאר יענער מענטש נישט הנאה האבן פון דעם בכדי שיעשה. ס'איז נאכאמאל, יענער מענטש טאר נישט הנאה האבן פון דעם, ולערב בכדי שיעשה. וואס איז מיט זיין בני ביתו, אדער מענטשן וואס זענען זיינע געסט? גייט מען זען משנה ברורה, משנה ברורה גייט מסביר זיין אז זיין געסט איז א חלק פון זיינע חברה, ווייל דאס הייסט געברענגט פאר זיי, אז איינער ברענגט פאר דיך און דו האסט די און די געסט היינט, איז פשט זיי האבן געברענגט פאר דיך אויך, יא, דאס איז part פון די וואס האבן עס געברענגט, ממילא ווייל זיי ברענגען עס פאר זיי איז די דין איז אסור, לאמיר זען משנה ברורה ביז דא, זאגט דער משנה ברורה ס'קטן ל"ד, שאין בחשש, איז געשטאנען דא אז ס'נישטא קיין איסור דאורייתא, כגון דברים אחרים שאין שייך בהם צידה ולקיטה, או אפילו בהמה, אלא שניכרים שלא ניצולו ונקלו בשבת, כנ"ל, וכדלקמן סימן תקט"ו, ווי איך זעה אין דעם, אזוי ווי מ'האט נעכטן שוין געזען, ס'דא אסאך מאל אויף פירות, מ'קען זען אז ס'איז נישט פון היינט, ס'איז אביסל אלט שוין, ווייס איך אז ס'איז שוין פון נעכטן. אין די אמאליגע צייטן וואס סאך שנעלער ניכר, because אז ס'איז נישט געווען קיין refrigerator גלייך האט מען געזען, איז אויב איך ווייס פון נעכטן איז נישט קיין פראבלעם, און האט נאר געברענגט חוץ לתחום, מותר איז געשטאנען דא מותר לטלטל, מותר אפילו בו ביום, יא, אז אפילו אויף שבת מעג ער דעמאלטס עסן אויב די גוי האט עס געברענגט פאר זיך, היינו אף באכילה, אפילו לא עשה מסעיף ד', בכל מלאכה של אכילה שעשה אינו היד בשביל עצמו, אין סעיף ד' האט מען געלערנט אז מלאכות וואס א גוי טוט פאר זיך, אויב ס'איז א אכילה'דיגע מלאכה, נישט סתם א מלאכה, א מלאכה פון עסן, ווי באקן ברויט, איז דעמאלטס די דין אז אפילו ער האט עס געמאכט פאר זיך, טאר מען נישט הנאה האבן. און פארוואס דא זאגסטו מיך אז מעג הנאה האבן פון דעם אינמיטן שבת, אויף דעם זאגט ער באיסור תחומין שרי. ביי איסור תחום האט מען מער מתיר געווען ווייל ס'איז א גרינגערע איסור, ואף בתחומין די"ב מיל, וכולהו קמיה י"ב מיל איז די זעלבע זאך. ווייל וואס? ווייל ס'איז א גרינגערע איסור, ווייל די גאנצע איסור איז נאר דרבנן. דאס הייסט יעדע גוי טוט, ווען א גוי טוט עס איז עס א דרבנן, אבער דא רעדט מען די גוי טוט א דרבנן. פריער רעדט מען אז ער האט געבאקן, אז ער האט געבאקן דאס איז אסאך ערגער, געטון א איסור דאורייתא איז מען מער מחמיר, אז ביי א דבר אכילה איז דא א מחלוקת, אז וואס אז אפשר א דבר אכילה מענטש ווערן מענטשן להוט אחריו, מענטשן ווערן ווילד אויף עסן, און כ'האב מורא אז דו גייסט עס זאגן פאר די גוי. מותר לטלטל איז געשטאנען אזוי אפילו אויב די גוי ברענגט עס פאר די איד, איז די דין איז אז רוקן מעג מען, פארוואס? דהא מחמת עצמן אין בהן איסור מוקצה, וועגן די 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 זאך אליין הייסט נישט מוקצה שלא ניצודה בשבת, ואף באכילה אסורין להוציא ישראל, ואף דבאכילה אסורין להוציא ישראל אפילו ביי עסן, ער האט מיך יא גע'אסר'ט, כיוון דלישראל אחר מותר, איז אין עליהם שם מוקצה דהראויים לישראל אחר. ער זאגט אזא ווארט, אז וואס? אז דו האסט דא צוויי מענטשן, יא? ס'הייסט דער וואס די מענטש האט די, let's say, איך ווייס, איין, די עסן איז אין טאמס ריווער, let's say, און ס'איז ער פארט, ער walk ט א תחום שבת צו דזשעקסאן, okay? אין דזשעקסאן, און ער גייט walk ן א שטיקל וואו ס'איז נישט דא קיין הייזער א גאנצע צייט, און ער גייט ארויס לתחום. so איז די דין איז אז ס'איז א פראבלעם. פארוואס? ווייל עס געברענגט חוץ לתחום און איך טאר עס נישט עסן. אבער רוקן מעג איך נישט. פארוואס? ער פרעגט דיך, איי עסן טארסטו נישט און דאן ווערט עס א פראבלעם די זאך? די תירוץ איז ניין. אז וויבאלד פאר דער מענטש וואס וואוינט אין טאמס ריווער איז עס בתוך תחומו, איז פשט פשט אז פאר געוויסע מענטשן איז עס ראוי צו נוצן. נאר פאר דיך, דו ביסט די פראבלעם. אה, זייער שיין מסביר געווען. רבי אהרן איז מסביר זייער שיין, אז די איסור איז דווקא נאר פאר דיך, און נישט פאר, און נישט אויף די זאך, ווייל די זאך איז מותר פאר א צווייטע מענטש. אבל לאכול אסור, איז געשטאנען דא, אז אויב די גוי ברענגט עס פאר דיך, אפילו דו מעגסט עס רוקן, אבער אסור טארסט נישט עסן אין שבת. ואם הביא בשביל שני בני אדם שני דברים אסורין להחליף כדי להתיר באכילה. That means אז אויב די גוי קומט און ער זאגט אזוי, איך האב געברענגט א orange פאר ר' אהרן, און איך האב געברענגט א עפל פאר מיך. אזוי זאגט די גוי, קען איך נישט גיין זאגן יעצט okay, רבי let's go, let's switch די, let's switch, דו נעם די עפל איך נעם די orange אדער whatever פארקערט וואס ס'איז, ואם יהיה מותר, אויב אויב איך וועל דאס מתיר זיין, יבא לומר לאינו יהודי לכתחילה הביאו להם, אויב מ'וועט שוין דאס מתיר זיין, אז איך זאג נאר פאר דיך אבער מ'וועט גיין אנפאנגען צו טוישן דא, און אזוי וועט מען אנהייבן צו טוישן און ס'וועט זיין מותר. שוין, למכור, וואס איז צו פארקויפן? איך וויל יעצט פארקויפן די עפל וואס די גוי האט מיך געברענגט, לאחר שלא הביאו בשבילו, איך וויל עס פארקויפן פאר איינער וואס יענער מעג, ווייל מ'האט עס נישט געברענגט פאר אים, מעג מען. והיינו באופן היתר מביא בסימן שכ"ג, אז מ'שמועסט נישט אויס די ריכטיגע 100% פרייז אין שבת. ובלבד שלא ירוויח למכור ביוקר מה שלקח, איך קען עס נישט פארקויפן פאר מער, that means אויב די גוי האט עס געקויפט פאר א דאלער און ער גייט דארפן צוריק צאלן דעם דאלער, און יעצט וויל ער עס פארקויפן פאר one twenty five, דאס איז א איסור, ער טאר נישט פארדינען פון דעם אז די גוי האט עס געטון, דו קענסט עס פארקויפן, סך הכל נישט צו פארלירן דיין געלט. למי שהביא בשבילו, איז געשטאנען דא אז ס'איז אסור בו ביום פאר דער וואס מ'האט עס געברענגט, און מביא לקמן סימן תקט"ו, דהוא הדין לבני ביתו דאסור, ס'איז נישט נאר פאר דער מענטש, ס'איז אויב איינער ברענגט עס פאר מיך טאר איך עס נישט געבן פאר מיין קינדער אויך נישט, מיין ווייב און די קינדער, והוא הדין לאורחים שהיו מזומנים אצלו בשבת, עיין שם במשנה ברורה. ווייל משנה ברורה האלט אז וואס? אז אפילו געסט וואס זענען קלאר אז זיי דארפן קומען צו אים אין שבת, דאס טאר מען אויך נישט. גראדע ווען ער שיקט עיין שם במשנה ברורה דארט האט ער א ספק, ער ברענגט א מחלוקת אז דא וואס האלטן אז אפילו איינער וואס איז כאילו געשען אז ער איז יעצט זיין געסט, ס'איז נישט געווען קיין פלאן ערב שבת, אפילו אזא איינער maybe טאר נישט, ער ברענגט אזא מחלוקת, that means איך גיי אין בית מדרש איך זע איינער האט נישט וואס צו עסן זאג איך קום צו מיר, די איינער וואס wasn't planned ער זאל זיין זיין געסט הייסט אויכעט מענטשן וואס איז מזומנים אצלו און ס'איז א פראבלעם, אזוי איז דא וואס האלטן דארט. ואם הביאו למכור בעיר שרובה ישראל, אסור לכל, אויב רוב מענטשן דא זענען אידן, טארסט נישט פארקויפן, פארוואס? ווייל דאס הייסט בשביל כולם הביאו, דאס הייסט געברענגט פאר א איד, ובעיר שרובם אינם יהודים, כתב בשולחן ערוך שם דמותר ועיין שם מגן אברהם, אז אויב רוב מענטשן דא אין די שטאט זענען גוים, הייסט עס געברענגט פאר א גוי, ודע דאם הביאו בספינה למעלה מעשרה שרי, ער ברענגט עס אויף א שיף וואס איז העכער צען, העכער צען מיינט אייביג מען רעכנט פון די bottom פון די floor פון די שיף ביז די bottom פון די ים, אויב דארט איז דא צען דעמאלטס הייסט עס נישט קיין פראבלעם, דאין תחומין למעלה מעשרה, דאס הייסט העכער צען פון די ערד, און עס איז נישט דא קיין תחומין, מגן אברהם, ועיין סימן ת"ד, דהיינו שלא היו ביבשה בבין השמשות, די שיף האט נישט געדעקט אין שבת, I mean ס'איז נישט געווען געפארקט בין השמשות, פארוואס? ווייל אויב ס'וואלט געווען פארקט בין השמשות איז פשט אז בין השמשות ביסטו געווען נאנט צו די צו די צו די יבשה, און דעמאלטס ביסטו אוועק געגאנגען איז דעמאלטס פאנגט זיך אן תחומין, וגם לא היה למטה מעשרה פעם אחת, ס'דארף זיכער זיין אז אין ערגעץ נישט איז די וואסער געווארן צו קליין אז די bottom פון די שיף איז close צו די ערד, ואם היה למטה מעשרה פעם אחת ויצא משם, חוץ לתחום, אף שהיה אחר כל הדרך למעלה מעשרה, אפילו א גאנצע צייט איז זי געווען העכער צען, כל שכן אם היה ביבשה בין השמשות, איז אסור לטלטל חוץ לארבעה אמות, עיין שם ווייל דעמאלטס הייסט עס אז דו ביסט ארויסגעגאנגען אין שבת. חוץ לתחום. בכדי שיעשה, איז געשטאנען אזוי ביינאכט מוצאי שבת טארסטו נישט נוצן די די זאך וואס ער האט געברענגט בכדי שיעשה ווי לאנג ס'נעמט צו ברענגען הכל לפי הענין שנעשה מלאכה בשבת דאם הביאו אינו יהודי דרך רכיבה על הסוס אויב ער האט עס געברענגט אויף געריטן איז צריך לשער גם כן באופן זה הוא הדין let's say היינט א מענטש וועט קומען מיט א מיט א קאר אדער מיט א bike whichever one מיט א Uber אה. אדער אפילו א self drive Uber איז שוין דא אפשר. ואם הביאו ממקום רחוק הרבה ושהו שלושה ימים, אויב ער האט עס געברענגט פון א ווייטע פלאץ און ער האט ס'האט אים גענומען דריי טעג, איז אין צריך להמתין רק יום אחד כנגד הזמן שהלך בשבת, זייער פשוט אז ס'נעמט דריי טעג די וועג ווי ער איז געקומען, אבער באיסור איז מען נאר געפארן איין טאג, ווייל איין טאג איז שבת. נאר איין טאג קען מען פארן באיסור, איז דארפסטו נאר ווארטן איין טאג, דהיינו בידיעה, מאיזה מקום שהביא, אף כשאין ידיעה משאר לעולם, כגון שהביא חוץ לתחום, אויב איך ווייס נישט איז די דין אז איך קוק אייביג חוץ לתחום, און פון דארט איז עס שוין גוט ווילאנג ס'נעמט צו גיין פון חוץ לתחום. ויש אומרים, לאמיר זען די רמא, ויש אומרים, ויש אומרים דאין הלילה עולה מן החשבון רק שצריך להמתין ביום הראשון בכדי שיעשה. ס'איז דא וואס האלטן אז די נאכט קען איך נישט רעכענען. נאר דו דארפסט ווארטן בייטאג אליינס, ס'הייסט מוצאי שבת קענסט שוין גיין אזוי, ס'נעמט פינף שעה צו גיין לעצטע חוץ לתחום, איז פינף שעה פון מוצאי שבת איז גוט? תירוץ איז ניין, דו דארפסט ווארטן ביז ס'ווערט צופרי, און דעמאלס זאלסטו ווארטן א פינף שעה, פארוואס? ווייל קיינער פארט נישט ביינאכט, דאס איז די סברה פון די שיטה. לאמיר פארן ווייטער, ולאחרים מותר בו ביום, גייט ארויף בעצם אויף די פרי אויף די מחבר שוין. דאס הייסט מ'גייט דא לערנען אז די מחבר שיטה איז נישט אזוי ווי די יש אומרים, אז די מחבר שיטה איז אז פינף שעה ביינאכט איז שוין גענוג. אפילו געווענליך גייט מען נישט ביינאכט, who cares. דער רמ א האט געברענגט א סמק מיט א מרדכי וואס זיי האלטן נישט אזוי, אבער אחרים אנדערע מענטשן זיי אייביג זיין מותר. ויש אומרים, דאס איז א דריטע שיטה, מי שהביא בשבילו מותר לערב מיד, פאר דער וואס מען האט עס געברענגט, ער איז מותר מיד אפילו, און איך דארף ניטאמאל ווארטן גארנישט, נישט גארנישט בכדי שיעשה. לאמיר זען. So let's finish these three משנה ברורה'ס and then די עולם איז free. בכדי שיעשה, האב איך שוין געזאגט דאס? שוין געזאגט יא. מ', sorry, מ'. וואס איז געשטאנען דא מ'? ס'דא א יש אומרים אז די נאכט ווערט נישט אריינגערעכנט, לפי שאין רגילות להביא בלילה מקום רחוק. ואם כן, אכתי נהנה ישראל ממה שהביא ביום. הייסט עס אז די איד האט הנאה געהאט פון דעם בייטאג. וויבאלד מען טוט נישט ביינאכט, ועל כן צריך להמתין שיעור הבאה למחר ביום, ודווקא בזה שהביא מקום רחוק דהיא לחוץ לתחום סבירא להו כן, משום דאין דרך להביאה בלילה, אז איינער ברענגט עס אינדרויסן פון שטאט, קיינער קומט נישט אינדרויסן שטאט ווען עס איז טונקל ביינאכט, אבל לעיל כשהיא תוך התחום, אלא שלקטו צידה בשבת, דארט איז געווען אין די תחום, נאר די גאנצע איסור דארט איז געווען אז מען האט געטון א מלאכה, איז גם לדעה זו סגי להמתין בכדי שיעשה בלילה, איז אפילו דארט דארף מען אויך ווארטן בכדי שיעשה, דארט איז נישטא קיין מחלוקת, פארוואס? ווייל אין די תחום אין שטאט קען מען ברענגען אפילו ביינאכט, כתב מגן אברהם. דאס הייסט, אונז ווייסן מעשות, יא ס'איז געווען שרעקעדיג ביינאכט, ס'איז געווען טונקל, whatever, פארצייטן, פארשטיי איך, פארשטיי, אבער זעט זיך אויס אז איז נאך אלץ doable, ס'הייסט לעצט איז מען געגאנגען מיט לעכט, צו איך ווייס וואס, מען האט געקענט טון. כתב מגן אברהם די אנשי שלום פסק איז סברה ראשונה להקל, אז וואס? אזוי ווי די מחבר רופט ער אן סברה ראשונה, וואס ער מאכט נישט די נפקא מינה צווישן ביינאכט און צופרי און אפילו ביינאכט קען מען רעכענען. וכן מסתבר דאין להחמיר בזה, זאגט ער פארוואס? דהא ליש אומרים השני המתירין לגמרי, די לעצטע די יש אומרים וואס מען האט געזאגט וואס ער איז מתיר אינגאנצן כל שכן לצורך אורחים, ושאר דבר מצוה בוודאי יש להקל, אויב די אויב טוסטו פאר דבר מצוה לוודאי קענסטו מיקל זיין אזוי ווי די ערשטע שיטה אז מוצאי שבת קענסטו מכדי שיעשה אפילו ביינאכט, אבל אם היה בו גם כן איסור דאורייתא שלקח ממחובר לחוץ לתחום יש להחמיר מכל מקום לדבר מצוה יש להקל בכל גוון. so למעשה פסק'נט מען אזוי ווי די ערשטע שיטה אז מכדי שיעשה אפילו ביינאכט. but פארשטייט זיך מ'דארף אייביג טראכטן וואס איז למעשה היינט. למעשה היינט איז כמעט not נוגע אזעלכע פעלן, נאר אז דו וועסט טרעפן א פאל ווי עס איז יא נוגע אז מענטשן טוען נישט אזאך ביינאכט. רוב זאכן איז לילה כיום יאיר היינט. מען טוט everything, יא דו האסט א קאר, lights, אתה מסודר. I think most פעלער. ולאחרים מותר, בו ביום, איז געשטאנען דא אז אנדער פאר יעדן די תחומין דרבנן לא אסור לאחרים רק למי שהביא בשבילו, וכן בשאר איסור דרבנן, כלקמן בסעיף י', אז א יע וואס מען וועט שוין מארגן לערנען, אז א איסור דרבנן האט מען מתיר געווען פאר אנדערע, אפילו בו ביום, ואם הביא גם דרך רשות הרבים עיין לקמן, ט ו, אפילו בתחומין די"ב מיל, להסבן דהיא דאורייתא, כיוון שאינו מפורש בקרא לא החמירו בו, אז אפילו קען זיין דאורייתא, וויבאלד ס'איז נישט קלאר אין די פסוק, ממילא איז עס מותר, one more, מותר לערב מיד, די צווייטע יש אומרים, ס'הייסט די דריטע שיטה האלט אז אויב האט עס געברענגט פאר אים איז מותר לערב מיד, מוצאי שבת גלייך, דסבירא להו, דבאיסורא דרבנן, די שיטה האלט אז א איסור דרבנן, אין צריך להחמיר בכדי שיעשה אפילו מי שהביא בשבילו. אז מוצאי שבת איז מותר, ולדינא יש להחמיר כסברה ראשונה, אז מ'דארף יא ווארטן בכדי שיעשה, אלי' רבה בשם הבח המשל וכתב שכן משמע סתימת שולחן ערוך לקמן תקט"ו, כל שכן תחימת י"ב מיל, יש אומרים שהיא דאורייתא, זאל מען מחמיר זיין. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, איך מיין מארגן האבן מיר בעזרת השם יתברך א chart נאכצוקוקן נאכאמאל, I shouldn't make a mistake, וואס וועט זיין אויב איינער באקומט packages אין שבת, כ'מיין עס קומט, בעצם קומט עס פון דעם סעיף, אז בעיקר אז ס'קומט חוץ לתחום, אבער ס'איז נישט נאר דאס, ווייל אונזערע זאכן are א שאלה אייביג, אויב יענער פארט drives his car, האט ער געטון אויך א איסור דא, שאלה צו ס'איז א איסור צו נישט, דארף מען דן זיין יעדע זאך פאר זיך. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.